A si ahcun piantharnak kong cu nan ceih tam tuk i ka hna khat i a ṭha. A si ahcun zeitindah mi piangthar ka si le si lo hi kai hngalh lai ti hi a donghnak ah vun chim ka duh i cu Baibal cacang zong cu khoika dah um ti cun relnak pariatnak ah na hmuh lai. Jesuh nih Nicodemus kha bia lehmi cu hrinthannak kong Jesuh nih a chimh tikah Nicodemus a fiang kho lo. A lehmi cu sayapa upa si cangmi hi zeitindah a nupa chungah a luh ṭhan khawh lai in a chuah ṭhan khawh lai? Voi hnihnak cu zeitindah hrin a si ṭhan khawh lai tiah a leh tikah Jesuh nih relnak pariatnak a lehmi cu Nicodemus Farasi Jew cawnpiaktu sayapa ka bia ngai hmanh thli hi a duhnak paoh ah a hrang ko ee ti. Thli cu a hrang ciammam i thli a hrang ti cu kan hngalh i kan theih fawn i sinain khoika in dah khoika a hrang ti kha kan hngal lo ee. A sullam cu thli cu a hrang a um ti cu kan hngal ko nain thli rianṭuan ning kan hngalh lo bantuk hin thlarau rianṭuannak cu a si ee ti kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Asiahcun zeitindah piangthar pawl hi ka piangthar nan i ti lengmang mi hi zeitindah nan i ti? Asiatah keimah hi tuzan ah mi piangthar ka si kai timi hi zei ruangah dah mi piangthar ka si tiah nan hmaika ka au ngam lengmang nak hi zeidah tette si tette tawi tein vun langhter ta ka duh i A hmaan lomi tette ka vun chim ta lai. A hmaan lomi tette cu kei ka pianthar cu thawngṭhan vun chim ciammam i ka tak bak kha a vung hit i zuk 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 te ka thahri vialte a ka hrawn dih mah kha bak khan ka pianthar ka theih. Si zong a si men ko lai nain tahfung ah chia a tlak lomi a si. A hih zong na hit men ko lai. Na thahri zong cu an hrawn meisei taktak ko lai nain a hrawnmi lawnglawng kha mi piangthar an si tiah tahfung tlak lomi a si. Cheu nih kei ka piantharnak cu maw kei ka piantharnak cu ka mang ah ceu nih pop a ka kah i kai hun hlau i cu bak cun ka pianthar si ka hngalh. A si zong a si men ko lai. Sinain cu zan mang i ceu i kah kha pianthar le thar lo hngalhnak tahfung i lak awkah a tlak lo. Saul bantukin Saul cu a pianthar ah ṭuang bak ah vawlei bak ah ceu nih a kah i ai teng. Kei cu ka pianthar bak ah ka zak pathal bak in phong tiah kai teng. Aw, si ko lai. Kha nai teng kha ka al lo. Bible zong ah pianthar ai tengmi Saul um ve. Sinain piangthar dang vialte an i teng bal fawn ṭung lo. Cucaah cun tengh zong kha pianthar tahfung i lak awkah a laklawh ngaingaimi a si. A si ahcun zeitindah mi piangthar kan si kan i hngalh kun lai? Mi piangthar kan si kan hngalhnak tampi lak i vun langhter ta ka duhmi cu Rom dal riat relnak 16 na rel siah cun kan vun pianthar ah dal relnak pakua na rel siah cun Jesuh Khrih thlarau kan ngei i cu Jesuh Khrih thlarau kan ngeihmi le kan thlarau kha an i tong i tette an khang i Jesuh thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah kawh ee ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A piangtharmi paohpaoh nih cun Jesuh Khrih thlarau kan ngei i cu Jesuh Khrih thlarau kan ngeihmi thlarau nih cun Pathian kha ka pa tiah kawh Abba ka pa ti cu fahniang kawhnak biafang khi si. Fahniang dawt hleimi nih nu le pa an kan kawh tikah ka pa a kan ti lo. Papa hei ti bantuk thul i hnauh biafang i kawhnak biafang khi si. Cu Pathian ka pa tiah a kotu cu kanmah kan si lo. Hodah a si? Jesuh nih kan ngeih bal lomi, amah nunnak a kan pekmi Jesuh thlarau nih khan Pathian kha Abba ka pa tiah a kawh. Piangthar paohpaoh nih cun Jesuh Khrih thlarau na ngeih kha na nunnak nih tette a khaan lai i na hngalh hrimhrim awk a si. Jesuh thlarau le na thlarau kha an i tong lai i tette khaannak hngalhthiamnak na chunglei in na ngeih hrimhrim awk a si. A pahnihnak cu a piangtharmi cu nifate an nunnak ah a chung i ummi Khrih Thlarau nih khan lam a hruai zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mi a thongh zongah hin a thongh sual hmanh ah situ thlarau a ngei. Mi a tei hmanh ah a teimi pa nih a lehrulh hlan ah zan khuadei it loin situ thlarau a ngei zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu mi piangthar nih kan ngeihmi nun hleice a si. Voikhat cu Kalaram siang kan kai lio ah evangelist minthang ngai ngaimi pa rak um i a tlanval lio ah velh a huam taktak mi si. Sinak cu tlau awk a si nain vawlei kan nun chung cu thlarau i kan khah lo caan ah kan minung sinak kha a pawt ṭheo caah Kachin tlangval note siangrung kai ve annih cu mi piangthar lo zingfate ben up tuah i he a chinh zungzal mi tlangval note khi um ṭhawng ngaingai vawlei a lam hmanh ah hin a ke le vawlei hi ai tawng sasai lo bawlung peh bakin a petmi tlangval tha bakin a khatmi pa um cu he cun aw inn chungah an i tlai kan i that lai ti si pakhat nih thingceh cheu ai lak pakhat nih nam ai lak kan i that lai ti an vun i zuan bak ah khan vanṭhatnak le Pathian lamhruainak ah minung pathum nih an tai kan i awk hna i tawng lo tein kan ṭhen khawh hna. An i ṭhen hnu cun tual ah bia an chim i Kachin kan hawipa piangthar lo pa cu ka tlai bak hlah law nga shin palai me ti ka tlai bak hlah law ka tong bak lai te pei ka timi si cu ti dining hall ah va kal i cu thiam thiam a chim khika thingpi tang ah va kal i ka tlai hlah law ka tong bak hna ti khika kal a thaizing zong a chim rih a hmaizar zong a chim rih a kum vei tiang nawn kha chim Sinain piangthar pa tu cu zeitindah um tiah cun zanriah ei a cu i a mui kan hmu ti lo. A ka khan rawl a lut kho ti lo. Zei nih na or a re tiah cun a chung i ummi thlarau nih khan or a dih. Zanriah ei kho ti lo. Khua ruahmi cu evangelist pakhat ka si i thlarau tlau tlaitu ah Bawipa nih a ka hman i zei ruangah dah atu tiang thing cehcheu kai lak i velh kai timh rih ti kha thlarau nih a hngalhter a sik ciammam i zan khuadei inn cungah a kai i a ṭap i thla cam. Cucu piangthar cu kan si. Piangthar cu kan chungah hin hnemtu kan ngei. Nawltu kan ngei. Mi nih kan cungah thil ṭhalo an tuah tikah ra nawl len kan hau lo. Vokpi thi put a hau ti lo, kikawng thi a hau ti lo i Khrih thisen thawngin nawlpiak kan sinak thlarau nih khan a kan rem i nawl kan hau lo. Piangthar hna, na pianthar hnu i vokpi ṭhiamṭhiam in nawl na hauhmi hi ka ngaih a chia taktak si. Lairam i kan phung a buar zan taktakmi cu kan lu kan i khuai sual i vok ṭhiamṭhiam hmai ah kan sertermi le vok ṭhiamṭhiam kan tlangbawi bantuk i hmai kan kaltermi le kikawng ṭhiamṭhiam hmai ah kan kaltermi hi a buar zan taktakmi phung si. Kan i piangtharmi cu mi nih kan cungah palhnak an tuah tik zongah hnemtu thlarau kan ngei. Mi kan tei sual hna zong a si si le situ thlarau kan ngei i mi teinak in an kan tei ah kan duh deuh. Mi va neknak nakin an kan nek ah kan zaang a dam deuh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu piangthar i hmelchunhnak a si. Amah Nicodemus nun in ka vun langhter lai. Nicodemus hi John dal thumnak ah Jesuh he an i tong i John dal sarihnak relnak 50 52 na rel a si siah cun Jesuh bia an rak ceih lio ah fak pin a dirkamhtu pa a cang. Ziah Jew ka hawile vialte hna, hi sual kan phawtmi pa nih sual phawt awk a tlak le tlak lo kong ai chim hlan ah bia kan ceih hi a hmaan maw tiah Jesuh kong ah tette fakpi ah a rak cang. Sihmanhsehlaw Jesuh thih ding hi Pathian program a si caah Jesuh cu cross ah khenh chih in a um i John dal 19 relnak 39 na rel siah cun Jesuh ruak an vui lio ah zihmui ai put i a ruak ah zihmui a rak teih. Zan ah biaknak hruaitu Jew Nicodemus nih a thli tein a rak ton nain Jesuh nih hlengkaro tein a herhmi hrinthannak kong a rak chimh tikah Nicodemus hi a dongh lei ah cun mihrin ṭhan ah a cang i Jesuh ruak cung tiangin zihmui teitu pacang ṭha ai cang. Pianthar hi ka a si lo, nun a si. Thlarau a si pinah hin thlarau nih vawlei kan nun chungah rian ṭha ṭuan dingah a lakin khamhmi kan si.